Kuki-Zobu Mitopni Haiba Meeoisingi Leingak Makhada Eikhoi Leiba Ngamloi Kuki Alliance Joy Kumar NPP State President famdagi lauthoknaba demand tawrakre pawasi pandam pawse dagi laukhatchabane NPP Manipur Unit ki President suwairiba hanagi Manipur gi DGP Yumnam Joy Kumar na phongdokhiba wafam Kuki-Zo miyam gi mayokta phongna singnabani haina maral siraduna Kuki Alliance for Nampi Awakening kananna kanna yaningdaba phongdorokle loinana Kuki-Zobu Mitopni Haiba Meeoisingi Leingak Makhada Eikhoi Leiba Ngamloi haina phongdorokle NPP Manipur Pradesh ki President Joy Kumar na Kuki-Zo miyambu singnaduna phongna ngangsakhiba adugi matangda party asigi maikaidagi sengdokadabani haina Kuki Alliance asigi maikaidagi demand tawraduna political party asina Kuki-Zo miyamgi mayokta asigumba wangangbagi ayaba pibra haina hangbaga loinana mahakpu NPP Manipur Pradesh ki President famdagi lauthokadabane mahaki mga kanba amade community amabu singnaduna nganglibo wafam asimagna Kuki-Zo community gi mathakta sathariba ethnic cleansing campaign hena mayek sengale haire Yumnam Joy Kumar mahak masamag DGP oina phampuri ngai matamda lamdam asida masing thingamdaba fake encounter gi thogdoksing thoktuna mahak masamaki community na fawba mahakpu yaningkhidabane mahaki matik sadaba mawongna mahakpu matam amada finance minister gi pham lokthokuna mahakpu ikaiba pikhrabane asigumba misak amana community amatagi mayokta wa ngangnabagi moral authority leite Kuki-Zo sing Myanmar dagi ni haina phongdokhiba wafam semjin sajinba aranba warine Manipur na India da pundringai gi chahi kaya gi mamangdagi Kuki-Zo miyam Manipur da khunda leita duna leire haibase British ki record na lengdraba pramani haina su phongdorokle blockade ki matang da palladuna Kuki Alliance asina hai Kuki na national highway thingbagi khongjang sangsili haibasi aranbane miyam gi nongmagi tangai fadaba polam sing puba gari sing adumak lambi asida service tawre misam miyam gi sathok sasin tawbada thingba thamde chana bachinjak thaw amadi medical aid na chingba puba gari sing sathok sasin tawbada athingba thamkhiba leite Kuki khul sing mai thakhiba Kuki miyam bu haliba amade nupi bu khongoinaba khulai paiba mitai group khaktabu yaningdaba phongdokpani haire Kuki Alliance for Nampi Awakening kananna makha taraduna state Leingak ki lusingba singna Kuki singi hak khongauna duna lakle asigumba mitai na dominate tawba Leingak amagi makhada leiba Eikhoi na pamde amadi Kuki-Zobu mapan lamdagi sanglakpani hairiba Meeoising asina paiba Leingak ki makhada Eikhoi Leiba Ngamloi haina su phongdorokle